Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ gah glai, ƀing ta mŭt amăng lăm sang Ơi Adai, ƀing ta či nao mông jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai amăng guah anai. Blung hlâo kơkuh kơ bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo wai lăng ƀing ta amăng sa hrơi kơm rơgao. Tơlơi khăp pap Ñu, pô dưi atăt rĭm čô ƀing ta, jing hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral. Tơlơi yua anŭn ƀing ta dưi rai truh pơ anih anai, kiăng kơ dưi adoh bơni hơơč Ñu, hmư̆ tơlơi pơhiăp Ñu, hmâo pơtă rĭm čô ƀing ta. Kơkuh mơ̆n ding kơna Ơi Adai Ama Mei, drơi pơgop hrŏm hơbĭt, ñu mơ̆n jing pha brơi rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp amăng guah anai. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang, sang Ơi Adai prŏng ƀing ta, ƀing ngă bruă, ƀing hlăk ai, čơđai hlăk krah, ƀing kual tha hrăl, đah rơkơi, đah kơmơi, ƀing ngă bruă rĭm boh plơi, laih anŭn ƀing khul tơlơi adoh, čơđai hlăk ai, hlăk krah, ƀing tha hrăl, abih bang phung ƀing đu đaŏ ƀing ta. Pioh guah anai ƀing ta kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai, yua kơ anăn hiam klă Ñu. Ƀing ta ƀu kơƀah ôh tơlơi pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Bơni kơ Khua kâo, tui hăng tơlơi hră adoh prŏng ƀing ta amăng mrô 8. Tơdah ƀing ta thâo, ƀing ta adoh đŏk sa, đŏk dua, đŏk klâo, đŏk pă, ƀing ta adoh koh đŏk hă. Tơdah kâo lăng dra hiam klă, tŭ pơplih tơlơi soh kâo. Ruah ruah pran jua anai kơ Khua Yang, pô djai pơplih kâo mơ̆ng đưm. Bơni hơơč Khua kâo, bơni hơơč Khua kâo, yua kơ kâo ih pô djai đưm. Brơi kơ abih bang bơni pô pơklaih, jăn drơi Yêsu thâo pơgop pran jua. Kâo rơbat tui jơlan kơnia, tơlơi soh sat Yêsu brơi abih. Tơlơi ư-ang hăng tơlơi mơak lŏn tơnah, kâo lăng kar hăng prăp preng abih. Bơni hơơč Khua kâo, bơni hơơč Khua kâo, yua kơ kâo ih pô djai đưm. Brơi kơ abih bang bơni pô pơklaih, jăn drơi Yêsu thâo pơgop pran jua. Lŏ ƀing ta kơkuh. kâo kar hăng kơƀai. Bơni Ơi Khua kâo, bơni Ơi Khua kâo, yua kơ kâo Ih hmâo djai dơ̆ng. Brơi kơ abih bang bơni Pô Pơklaih, jăn drah Yêsu thâo pơrơgoh pran jua. Bơni Ơi Yang Ama či Yang Khua Prin, hăng Yêsu či Yang mơnuih. Ư-ang kơ Yang Bơngăt Hiam klâo, klâo čô jing sa čô Ơi Adai. Bơni Ơi Khua kâo, bơni Ơi Khua kâo, yua kơ kâo Ih hmâo djai dơ̆ng. Brơi kơ abih bang bơni Pô Pơklaih, jăn drah Yêsu thâo pơrơgoh pran jua. Kiăng kơ tơlơi klă, tơlơi ƀing ta đaŏ, ƀing ta răk hrŏm hơbĭt amăng tơlơi phung ƀing đu đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi pơlir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Phung sang Ơi Adai ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng ding kơna Ơi Adai mă Mi đĭ pơ anăp anai, pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ƀing gơmơi bơni hơơč Ih Khua Yang, pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, yua kơ Ih jing Khua Yang Ơi Adai prŏng prin, tơlơi khăp pap Ih dŏ nanao hlŏng lar. Ih pơrơđah tơlơi Ih khăp, tơlơi Ih pap, Ih hmâo brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist trŭn amăng lŏn tơnah anai. Djai song mă kơ tơlơi soh kơ rĭm čô gơmơi, ơ Khua Yang. Laih anŭn Ih kiăng yap kơ pô rĭm čô gơmơi jing sa čô mơnuih tơpă. Laih anŭn yua gơmơi hmâo tŭ mă laih Ană Ih. Laih anŭn ră anai gơmơi hơ̆k mơak, prăp met, laih pran jua tơlơi pơmĭn kơ rĭm čô gơmơi, laih kiăng kơ nao kơkuh pơpŭ Ih. Pơyơr ngă yang dŏ hơdip, laih anŭn pơmơak Ih mă tŭ, ơ Khua Yang. Ƀơi mơguah anai Khua Yang, hlâo kơ ƀing ană bă Ih či mŭt nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, laih anŭn Ih pô djru amăng hơdră amăng gơmơi mŭt nao mơguah anai blung hlâo kơ tơdang yang. Mă ƀơ̆k Ih dŏ hrŏm hơbĭt abih bang tơlơi yua tăt gai hơdră kiăng mŭt nao amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Laih djru mơ̆n, laih anŭn tơpul adoh, mơ̆ng ƀing čơđai truh kơ ƀing tha rơma, kiăng Ih djru dŏ hrŏm hơbĭt, yua ƀơ̆ng jơlah pơôk ñu. Laih wơ̆t kơ ƀul pĕ bruă mơ̆n, kiăng kơ abih bang bruă kơ ñu ngă, mơ̆ng tơlơi hing ang anăn Ih, kiăng anăn Ih bang hyu djŏp djang anih, mơ̆ng tơlơi hiam klă, tơlơi khăp pap Ih prŏng prin, ơ Khua Yang. Kơ rơmon Ih djru mơ̆n, laih anŭn ƀing ană bă Ih či phaih đĭ amăng tơlơi tŭ rơmon tơlơi soh sat. Laih djru mơ̆n pô či iâu laĭ pơala kơ ƀing ană bă Ih, ơ Khua Yang, Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt ñu. Djru mơ̆n kơ pô či yua hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp Ih. Boh hiăp Ih jing boh hiăp yang tơnap biă mă kơ pô rĭm čô gơmơi thâo hluh Khua Yang ah. Rơkâo Yang Bơngăt Hiam Ih yơh jing anai pơtô kơ pô rĭm čô gơmơi, laih dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi, gŏm krŭk gơmơi, amăng hơdră gơmơi kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai. Ih pha brơi tơlơi hiam drăn treh pral. Puh đuaĭ abih bang tơlơi gah rơgêñ, laih anŭn tơlơi soh sat amăng kâo pô rĭm čô gơmơi. Pha brơi rĭm čô gơmơi pran jua rơgoh hiam klă, laih suaih pral, lăm mơ̆ dưi kơkuh pơpŭ Ih. Ih pô thâo mơ̆n, laih abih bang, laih anŭn amăng tơlơi hơdip kơ mơnuih mơnam gơmơi, gơmơi kiăng biă mă amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih. Laih anŭn đơđa amăng pran jua tŭ rơmơ̆n, yang sat ƀu kiăng ôh gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, tơdah gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, nao pơyơr tơlơi adoh, bơni hơơč Ih, hmư̆ boh hiăp Ih, laih anŭn dêh čar kơ ñu răm rai, kơ ñu hil, laih kơ ñu ƀu kiăng ôh gơmơi rơnăk, ƀu kiăng ôh gơmơi dŏ dơ̆ng, laih rơnŏm anăp Ih. Ơ Khua Yang, Ih pô pơgang gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Pơklaih gơmơi mơ̆ng abih bang, laih anŭn djru gơmơi, pha brơi gơmơi tơlơi rơnŭk rơnua amăng tơlơi kơkuh pơpŭ mơguah anai, mơ̆ng phŭn truh mơ̆ng brut, kâo pơyơr đĭ amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi bơni kơ Ih, gơmơi iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Tơlơi khăp Ơi Adai prŏng prin biă mă brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Laih yua anŭn ñu brơi trŭn ană ñu, ñu ƀu hơưi ôh, kơnơ̆ng hmâo ha čô. Laih anŭn ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 230. Akŏ ñu tơlơi Ơi Adai khăp. Giŏng kơ ƀing ta adoh anai ƀing čơđai anet ƀing ta prăp pre hă. Ƀing ta či pơgop hrŏm hơbĭt hăng tơlơi ƀing ană neh ƀing ta hmâo pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Mrô 135, akŏ ñu Sang Ama. Kâo kơ ƀing čơđai anet. Tŏ tui hơdră ƀing ta, ta hlơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi adoh ƀing ta mrô 9, đŏk pơplih nao rai. Ƀing đah kơmơi ñu đŏk tơ̆ng tơi, ƀing đah rơkơi đŏk hrŏm hăng kâo hă. Ƀing đah rơkơi ƀing ta đŏk hlâo. Ƀing ta čơdơ̆ng. Tui hăng tơlơi akŏ ñu tơlơi pap drap Ơi Adai. Ƀing ta či đŏk hrŏm hơbĭt. Bơni kơ Khua Yang bĕ, ơ bơngăt kâo, abih bang kâo bơni hơơč bĕ kơ anăn hiam klă Ñu. Ñu hmâo pap brơi abih tơlơi soh sat kâo hăng pơsuaih tơlơi duăm ruă kâo. Ñu hơbuă kơ tơlơi hơdip kâo hăng gơnam hiam. Tui anŭn kâo dưi dŏ tơdăm laih anŭn kơtang kar hăng čim krư̆. Ñu laĭ brơi glông jơlan Ñu kơ Môis, laih anŭn pơrơđah bruă Ñu kơ ƀing ană Israel. Ñu ƀu tŭ ư tơlơi soh ƀing ta nanao ôh, Ñu ƀu hmâo hil hlŏng lar lơi. Hơdơ̆ adai taih mơ̆ng lŏn, hơdơ̆ anŭn mơ̆n tơlơi khăp Ñu prŏng kơ hlơi pô jing mơnuih huĭ kơ Ñu. Kar hăng sa čô ama ngă hiam kơ ƀing ană ñu, tui anŭn mơ̆n Khua Yang ngă hiam kơ ƀing mơnuih huĭ kơ Ñu. Ană mơnuih tơlơi hơdip ñu jing kar hăng rơ̆k, ñu čuh laih anŭn bơnga amăng trŭn glai. Tơ angin bưp nao găn pơ anŭn, ñu hlung hĭ yơh, nik gŏ ƀu thâo găn ñu dơ̆ng tah. Samơ̆ tơlơi Ơi Adai khăp brơi kơ ƀing thâo pŭ kơ Ñu, jing dŏ hlŏng lar hăng hlŏng lar, laih anŭn tơlơi hiam klă Ñu dŏ nanao kơ abih rơnŭk mơnuih. Kơ hlơi ƀing djă pioh kơnol ƀuăn Ơi Adai, laih anŭn tŏm ten gưt tui hiăp Ñu tăng. Khua Yang dưm jing grê pơtao Ñu hăng adai, laih anŭn Ñu jing wai lăng abih bang. Bơni hơơč kơ Khua Yang bĕ, ơ khul ling jang kơtang, jing ƀing gưt tui boh hiăp Ñu, laih anŭn ƀing hmư̆ tui hiăp Ñu laĭ. Bơni kơ Khua Yang, ơ abih khul tơhan kơtang hăng adai, abih ƀing ding kơna hmâo gưt tơlơi Ñu kiăng. Bơni hơơč kơ Khua Yang, ơ abih gơnam Khua Yang hmâo pơjing amăng djŏp čar anih Ñu wai lăng. Bơni kơ Khua Yang, ơ bơngăt kâo. Tơlơi đŏk plih nao rai ƀing ta, ta pơčeh. Ta tŏ tui dơ̆ng amăng tơlơi adoh bơni kơ ƀing čơđai prŏng. Tui hăng tơlơi akŏ ñu bơnơ̆ng kâo pơyơr kơ Khua Yang. Hră Ană Triu Anet mrô 105. Ƀing ta bơni kơ ƀing čơđai prŏng, pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Mơnơ̆ng ƀing ta pơyơr kơ Khua Yang, jing mơnơ̆ng hiam hloh amăng pran jua tơlơi hơdip ƀing ta thâo gưt hiăp, thâo huĭ pŭ. Ƀing ta nao dơ̆ng tui tơ hơdră ƀing ta, ƀing ta iâu laĭ. Yua kơ hlâo adih ƀing ta juăt iâu laĭ kơ sa čô, sa čô, samơ̆ ră anai ƀing ta iâu laĭ abih bang ta. Ƀing ta nao nao ƀơi anăp Ơi Adai hăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Hơget tơlơi ƀing ta iâu kwưh kơ Ñu. Čang rơmang Khua Yang dưi laĭ glaĭ đing tơngia Ñu tơlơi ƀing ta iâu laĭ kwưh rơkâo kơ Ơi Adai. Blung hlâo ƀing ta iâu laĭ brơi ƀing ding kơna Ơi Adai, ding kơna Ơi Adai ơi Misen. Laih anŭn wai lăng amăng sang Ơi Adai, klâo boh plơi ƀing ta pô. Wơ̆t hăng phụ trách ƀơi anih kiêm quản nhiệm yua kơ ơi Han ñu dŏ hmâo tơlơi ruă, ñu dŏ wai lăng hrŏm hơbĭt hăng plơi Blang Dua. Laih anŭn kơiăng ñu ama Pon, ama Liwơ, laih anŭn wai lăng pơ anih, ama Pon wai lăng anih Ia Hrung, ama Liwơ pơ ia, ama Pon anih Ia Ƀă, ama Liwơ anih Ia Hrung. Čang rơmang Ơi Adai dưi djru kơ ñu tơlơi rơgơi kơhnâo, tơlơi pơtô blang, tơlơi pơhiăp Ơi Adai kơ abih bang ƀing đaŏ pơ anŭn. Laih anŭn abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai mă mơ̆ng anih plơi Brel, ơi Lina, plơi Jut 1, ding kơna ñu ama Chan, plơi Jut 2, ding kơna ñu ama Hmi, plơi Klah, ơi ñu ơi Bưk, laih plơi Blang 1, ding kơna ñu ama Kli An, plơi Blang 2, hrup hăng ding kơna ñu ơi Han, hrup dŏ hmâo tơlơi ruă ăt hăng ding kơna ñu ơi Tuñ kĕ mơ̆n, laih plơi Tŏng, ama Sĭnh, laih plơi Blang 3, ama Sar. Ƀing ta djru iâu laĭ brơi ding kơna, wai lăng tơkrah amăng ƀâo ia thơr ƀing ta, kiăng kơ dưi djru bruă, laih čem rong ƀing djru, ƀing ană triu Ơi Adai, kiăng hmâo tơlơi suaih pral, tơlơi kreh mơđao. Ƀing ta ƀu kơƀah ôh kiăng Ơi Adai dưi wai lăng ƀing ta, amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Hmâo kiăng lŏm ta tơlơi ƀing ta kiăng. Laih anŭn ƀing ta iâu laĭ brơi mơ̆n ama Luân hăng Mon Čien, klăm kơnh dua ñu nao pơ Sài Gòn dih, kiăng kơ dưi amăng bruă, tơlơi amăng sang Ơi Adai, laih anŭn nao jơ̆ng amăng bruă ñu anih pơ anŭn, kiăng jơlan bat ñu sĕ djĭ, jơlan bat hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Hrup hăng tha sang yang ơi Thê mơ̆n, hmâo tơlơi ruă akŏ ñu, laih guah anai ñu ƀu dưi rai truh ôh, ƀing ta djru iâu laĭ brơi. Gah anăp ƀing ta mơ̆n, laih anŭn trại hè tơkrah ƀing hlăk ai. Laih mă mơ̆ng lơ 25 truh lơ 27 blan 8 anai, hmâo trại hè. Laih anŭn pơ sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Kiăng Ơi Adai dưi pha brơi tơlơi khŏng, laih anŭn huai hmâo ia jan ôh, tơdah hmâo tơlơi ia jan, tơlơi gleh biă mĭn. Yua tơlơi pơsah pơsĭn. Djru iâu laĭ brơi ƀing hlăk ai. Ăt bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta ƀu kơƀah ôh, laih anŭn ƀing ta iâu laĭ nanao Ơi Adai, kiăng Ơi Adai pha ƀing ta lŏn, hrup hăng plei Breng 2, ăt kiăng ngă lŏn mơ̆n, ngă hră mơar, samơ̆ aka giŏng ôh, ăt ƀing ta ƀu kơƀah ôh, ƀing ta djru iâu laĭ brơi plei Breng 2. Plei Breng 3 kar kaĭ mơ̆n ngă hră klâo tal, aka ƀu giŏng ôh. Hrup hăng mông anai aka hmư̆ tơnai tơneh ñu čang laĭ. Čang rơmang ƀing ta djru iâu laĭ Ơi Adai, kiăng Ơi Adai ngă brơi ƀing kơnuk kơna ñu dưi pơjơ̆ng amăng bruă. Amăng lŏn sang Ơi Adai ƀing ta kar kaĭ mơ̆n, sang Ơi Adai mă mơ̆ng sân Đăk Blŏng gah yŭ anai neh. Hrup hăng dŏ anăn ơi ñu đôč. Laih anŭn hlăk dŏ ngă ră anai ƀiă pơkŏn glai tơnah ơi hmâo ƀiă laih. Samơ̆ dŏ glaĭ gah yŭ anai ñu lĕ hmâo jing hăng ƀiă arăng pơkŏn dŏ glaĭ dŏ boh ñơn. Ñu dŏ pơkra glaĭ. Hrup hăng mă mơ̆ng sân Đăk Blŏng anai hlah gah yŭ anŭn. Čang rơmang ƀing ta djru iâu laĭ brơi, laih anŭn bruă lŏn tơnah ƀing ta. Lu amăng ƀô̆ ia dơr ƀing ta, anih plơi Jut 2, Jut 1, laih anŭn amăng bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta, kiăng kơ lŏn dưi pơdơ̆ng đĭ sang anih. Pŏk tơlơi tơnap gleh biă mă. Čang rơmang Ơi Adai dưi djru ƀing ngă hră mơar anŭn kiăng hmâo tơlơi rơhao rơhĕč, tơlơi rơgơi thâo, laih ƀing kơnuk kơna dưi ngă brơi hră mơar ƀing ta dưi jơ̆ng jing. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt, rơkâo ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta iâu laĭ hrŏm hơbĭt abih bang ƀing ta. sang Ơi Adai Ih Khua Yang ơi. Ih djru mơ̆n laih anŭn pô wai lăng amăng sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi. Laih anŭn wai lăng abih bang gơnam gơnam, djru ơi hmâo. Laih anŭn ñu ƀu hmâo tơlơi suaih pral đơi ôh. Khua Yang ơi, Ih pô dưi pha brơi kơ ñu tơlơi suaih pral, tơlơi kơtang, amăng rĭm ưm guah, laih anŭn pŏk amăng sang Yang Ih, jum ƀing đu đaŏ Ih, laih pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Khua Yang, Ih pô dưi pha pŏk blai kơ ñu tơlơi pran kơtang mơ̆ng Ih pô. Khua Yang ơi, Ih djru mơ̆n rĭm gah ban ngành amăng bruă amăng sang Ơi Adai plơi Breng gơmơi. Laih anŭn blung hlâo ding kơna Ih ơi Misen. Khua Yang ơi, wai lăng amăng klâo boh plơi gơmơi pô. Laih anŭn mă mơ̆ng plơi Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Ih djru mơ̆n yă Misen kĕ mơ̆n. Ơ Khua Yang čang djru bruă ñu, laih anŭn tơlơi hơget, tơlơi jơ̆ng, tơlơi jing, čem rong ƀing ană bă Ih. Ding kơna Ih Ama Pon, anih yă Bă, ană Ih Ama Liver, sa Yơh Rŭng. Khua Yang ơi, ding kơna Ih, laih anŭn mă mơ̆ng plơi Brel, laih anŭn ơi Lina, plơi Jut sa, Ama Čan, plơi Jut dua, Ama Hmi, laih anŭn plơi Klah, ơi Bưk, Blang sa, laih anŭn Ama Kli An, laih Blang dua, ơi Han, plơi Blang klâo, Ama Sar, plơi Tŏng, Ama Sing, ding kơna Ih Ama Ñăn, pơ anih plơi Ia Tang, plơi Ia Tang, ding kơna Ih Ama Biu, plơi Tang, ơ Khua Yang ơi, Ih pô dưi djru brơi kơ ñu, laih anŭn Ama Ñăn plơi Pang Lang, laih anŭn ding kơna Ih, kơnang Ih pô dưi djru kơ ñu, amăng abih bang tơlơi tră jơlan, kơ ñu dưi rơbat nao, ră ruai tơlơi phrâo hiam Ih, laih anŭn ăt gơmơi kwưh rơkâo Ih mơ̆n, pô dưi pha brơi ƀing tha sang yang, kiăng hmâo 10 čô ƀing tha sang yang kiăng djru bruă amăng sang Ơi Adai Ih. Khua Yang ơi, čang rơmang Ih pô dưi pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo rĭm gah ban ngành, anŭn tơpul tha hrăl đah rơkơi, tha hrăl đah kơmơi, ƀing hlăk ai, ƀing hlăk krah, ƀing čơđai, abih bang ƀing rĭm tơpul djru bruă amăng sang Ơi Adai Ih, Khua Yang ơi. Ih pô dưi pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo, tơlơi pơgop pơlir ha sa, laih anŭn kiăng kơ dưi mă bruă Ih, ơ Khua Yang, amăng mông anai. Ăt rĭm boh plơi, ăt čang rơmang mơ̆n, Ih pô dưi pha brơi hră mơar, krah plơi Breng dua, laih ngă ka giŏng ôh, laih bơl sui dơ̆ng, ăt plơi Breng klâo kar kaĭ mơ̆n, ră anai ngă tal klâo, gơmơi ƀu hmâo kơnang yang pơkŏn ôh, kơnang jăn Ih pô yơh dưi ngă dŭm ta tơlơi anŭn. Amăng sang Ơi Adai gơmơi kar kaĭ mơ̆n, kiăng kơ dưi tách bìa đỏ kơ amăng gah yŭ sang gơmơi. Khua Yang ơi, Ih pô dưi djru ƀing kơnuk kơna dưi ngă giŏng amăng hră anŭn. Khua Yang ơi, Ih pô dưi djru wai lăng abih bang phung ƀing đu đaŏ Ih amăng sang Ơi Adai klâo boh plơi gơmơi, laih anŭn kiăng kơ dưi dŏ kơjăp mơ̆ng Ih pô, laih anŭn kơnơ̆ng đaŏ kơnơ̆ng jăn Ih pô đôč. Ih pô dưi pha brơi abih bang pran jua ai kơtang dưi mă bruă thâo pơyơr Ih lu hloh, laih anŭn dưi mă bruă Ih lu hloh, laih anŭn truh hrơi trŭn rai tal dua. Gơmơi pŭ bơni hơơč anăn Pô Pơklaih gơmơi, Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing phung sang Ơi Adai ta dŏ be̱r. Ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta, ƀing ta či hmư̆ amăng krah ƀing hlăk ai, hlăk krah, amăng tơlơi adoh, mrô 344. Tui hăng akŏ tơlơi adoh, tơlơi khăp, tơlơi pơhiăp Khua Yang dŏ kơjăp. Rơkâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai ƀu thâo rơngiă ôh. Wơ̆t dah ƀing sat ƀai ñu kiăng pơrăm, kiăng čuh tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai ñu dưi răk rong tơlơi pơhiăp ñu. Pioh glaĭ rĭm čô ƀing ta dưi truh pơ ră anai. Ƀing ta bơni kơ tơnah ƀing hlăk ai hmâo pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Ta tŏ tui tơlơi hơdră ƀing ta, ƀing ta nao anăp Ơi Adai hăng kram kơnam. Kram kơnam Ơi Adai dưi pha brơi rĭm čô ƀing ta mă bruă mơ̆ng năm hrơi rơgao, laih anŭn truh hrơi tơjuh ƀing ta dơ̆l tơngia Ơi Adai, mă abih kram kơnam ƀing ta hmâo. Phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mrô 228, kâo kơ ƀing tha sang yang, Yă Yuên, Amĭ Đan, Ama Yưm, Ơi Lipha. Mă tơlơi pơyơr. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, či pơyơr abih drơi jăn anai, khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč đĭ, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr bơni kơ Ih, kâo pơyơr bơni kơ Ih. Ơ Yêsu Khua, pioh drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, ƀôn ƀôn ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi mơak lŏn tơnah, krĭ krĕng đôč kâo, Ih pô jum kâo ră anai. Kâo pơyơr bơni kơ Ih, kâo pơyơr bơni kơ Ih. Ơ Yêsu Khua, pioh drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang Ơi Thuyên đĭ pơ anăp anai, iâu laĭ. Pơyơr đĭ mơ̆ng tơlơi pŭ bơni hơơč Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ tơ adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp tơlơi pap Ih hmâo wai lăng laih kơ abih bang phung sang Ơi Adai gơmơi amăng sa hrơi kơm tơlơi rơnŭk rơnua, ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, gơmơi thâo krăn Ih pô hrih pơjing gơmơi djŏp mơta ră mơnơ̆ng mơnuă lŏn tơnah anai. Ih kiăng kơ abih bang ană mơnuih gơmơi thâo krăn Ih pô, thâo hơdơr mơnuih Ih soh sel, ơ Khua Yang ah. Mông anai, Ih đu laih kơ abih bang hơdră gơmơi jun kơkuh pơpŭ mơguah anai tơlơi rơnŭk rơnua. Jing mông anai, gơmơi pơyơr đĭ Ih kơnăm kơnam hơget Ih hmâo brơi laih kơ abih bang ƀing gơmơi dŏ hơdip tơnah anai. Tăp năng bơni kơ ñu gơmơi jing ană grai ƀai hơdip, tơlơi jing bruă mă hmua pơlam adai. Lu kơ ană aneh bruă arăng čang gơ̆p, lu kơ sĭ mơia pơkra čan anai adih. Abih bang ƀing gơmơi dŏ hơdip tơnah anai kiăng kơ gơmơi thâo krăn Ih soh sel, ơ Khua Yang. Mông anai Ih ƀuh laih abih bang pran jua ayŏng adơi gơmơi plĕ tui kơ ñu hmâo. Tăp năng pơyơr Ih sa anăn pluh Ih tuh bơni. Anăn lĕ gơ̆ pă Ih thâo soh sel. Wơ̆t abih bang ƀing đaŏ Ih pơyơr tui kơ ñu hmâo laih kơnăm kơnam kơ ñu. Bơni kơ Ih yua tơkrah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n, ƀing ngă bruă gơmơi. Kiăng kơ yua djơ̆ tui Ih kiăng. Kơnăm kơnam anai mơ̆n, čang kơ ba glaĭ tơkrah sang Ơi Adai gơmơi đĭ tui, prŏng tui tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih, ơ Khua Yang ah. Mông anai kâo jao abih bang kơnăm kơnam anai mơ̆ng tơngan ƀe, kơ tơngan mơyang Ih, tơ hrŏm hơbĭt mông anai. Kâo iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta dŏ ber. Ƀing ta tŏ tui hơdră, ta hmư̆ amăng tơlơi adoh ƀing akŏ sang. Tui hăng tơlơi adoh mrô 172. Tơlơi rơđah plei hiam. Truh mơnit mông ƀing ta anăp nao ƀơi anăp Ơi Adai. Čem rong gah bơngăt ƀing ta. Pha brơi tơlơi gah bơngăt ƀing ta đĭ tui, prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, kơ čar ding kơna ñu mah hmi, đĭ pơ anăp anai, ơi đưm prăp pre amăng tơlơi iâu laĭ. Rơkâo sang Ơi Adai ta lăng đĭ pơ anăp ta đŏk jơlan phŭn amăng hră tơlơi čŏk hia. Ta đŏk amăng dua wơ̆t, ta hmâo đŏk tah hră ñu. Yua mơ̆ng pran jua hiam klă Yêhôwa yơh, ƀing ta ƀu răm rai hĭ ôh. Pran jua thâo pap ñu ƀu thâo đŭt ôh. Yua mơ̆ng pran jua hiam klă Yêhôwa yơh, ƀing ta ƀu răm rai hĭ ôh. Pran jua thâo pap ñu ƀu thâo đŭt ôh. Anai, hlŏm ta či mŭt nao, ta kŭp kŏ anŭn bĭt kâo iâu laĭ kơ Ơi Adai. Ƀơi mông anai ƀing gơmơi bơni Ih Khua Yang. Tơlơi khăp pap Ih prŏng prin biă mă. Ih hmâo khăp pap kơ rĭm čô gơmơi. Ih kiăng brơi gơmơi tơlơi hơdip, Ih hmâo brơi trŭn Ană Ih. Trŭn amăng lŏn tơnah anai, djai song mă kơ tơlơi soh rĭm čô gơmơi. Kar kaĭ mơ̆n boh hiăp Ih jing boh hiăp čem rong kơ tơlơi hơdip mơnuih mơnam gơmơi. Ƀơi mông anai Ama ah, hlâo gơmơi či hmư̆ găn boh hiăp Ih. Boh hiăp Ih jing boh hiăp yang tơnap biă mă kơ pô rĭm čô gơmơi thâo hluh. Kơ pô jing mơnuih mrô Yêrô ƀơi anăp Ih, laih anŭn ƀu thâo phi pho ôh. Samơ̆ Ih pô yơh kiăng kơ mă boh hiăp Ih, găn mơ̆ng kâo kiăng kơ pha brơi kơ ană bă Ih, ơ Khua Yang. Ƀơi mông anai kâo Yang Hiam Ih pô mă bruă, pran jua ƀing ană bă Ih, tŭ kâo laih rĭm čô gơmơi. Kâo kơnơ̆ng pha brơi, laih anŭn kơnơ̆ng kơ hiăp, sa boh hiăp laih anŭn ƀing ană bă Ih hluh kơ 10 boh, ơ Khua Yang, tui anŭn yơh tui tơlơi Ih kiăng. Ama ah, ră anai kâo jao kơ mông dră hmư̆ boh hiăp Ih ƀơi tơlơi dưi, tơlơi git gai Yang Bơngăt Hiam. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu laĭ pô klaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta dŏ be̱r. Blung hlâo bơni hơơč kơ Ơi Adai, Khua Yang ƀing ta hlăk kơkuh pơpŭ. Tơlơi khăp pap Ñu dŏ hlŏng lar. Laih kơkuh kơ ƀing tơnăng yang, amăng plơi Breng, amăng klâo boh plơi ƀing ta, laih anŭn abih bang ƀing ană bă Ơi Adai amăng tơlơi khăp hơeng. Tơdah sa čô mơnuih arăng ră nao kơ tơlơi hiam klă ñu, jing blung hlâo, ñu pô anŭn jing kơ hmâo tơlơi khăp pap, ñu anŭn jing kơ pô hiam klă. Yua mơ̆ng tơlơi khăp, ih sua duah pô khăp. Yua mơ̆ng tơlơi khăp, ih kiăng dŏ hrŏm hăng pô ih khăp, jing sa boh sang anŏ. Tơdah arăng đơi ih, ƀôdah thâo ih dŏ, pô ih ƀu khăp ôh. Ƀôdah arăng pha ih wang hơkeh sang tŭ glông, ăt ih hơngah djơ̆ mơ̆n. Tơdah arăng ƀu brơi ôh ih dŏ pô ih khăp biă mă anŭn, ih ăt lui anih hiam sang rŏ kiăng nao dŏ hrŏm hăng pô ih khăp anŭn djơ̆ mơ̆n. Mơguah anai, lĕ kâo ƀuh djơ̆ pơtô ƀing ta ôh kiăng kơ pơhơdơr glaĭ ƀing ta. Tơlơi khăp pap Ơi Adai prŏng prin ƀing ta hmâo găn, ƀing ta hmâo mưn, laih ƀing ta hmâo đaŏ laih. Jing sa prŏng, tơlơi khăp pap Ơi Adai prŏng prin, prăp pre brơi ƀing ta sa boh lŏn tơnah. Tui hră Phŭn Dơ̆ng črăn 1, mơdah ƀing ta đŏk. Samơ̆ lŏn tơnah ƀing ta hrăm pơ sang hră, ñu laĭ hiư̆m pă. Tơlơi hruh pơjing lŏn tơnah ñu laĭ mơ̆ng kơ ană tơlơi Yuan vụ nổ Big Bang. Ñu laĭ mơ̆ng tơlơi anŭn yơh đôč hai hơwơ̆t laih anŭn tui tơneč ñu tơdač đuaĭ bru bra ƀôdah čeng čŏng pơ anai pơ adih. Tơneč anai jơ̆ng pơtŭ. Tơneč anai jơ̆ng kơ hlô mơnơ̆ng, tơneč anai jơ̆ng kơ lŏn tơnah, lŏn tơnah ta dŏ anai jing hành tinh duy nhất là sự sống. Anŭn jing kơ tui hăng vụ nổ Big Bang. Ñu laĭ tui anŭn truh kơ thŭn 2023, ñu mă sụp đổ. Tăng pĕh 2000 thŭn laih. Anŭn jing kơ tơlơi ƀlŏr lĕng gơ̆ yang sat ñu ngă brơi ană mơnuih mơnam ta. Ƀu kiăng ôh ƀing ta ngă, boh hră Ơi Adai ƀing ta kơtơ̆ng kơtak, khai hră Ơi Adai mơ̆ng blung. Ƀuh hơweh. Ban đầu, ană Yuan Đức Chúa Trời dựng nên trời đất, dah hră Yuan. Blung hlâo Ơi Adai hrih pơjing adai rơngit hăng lŏn tơnah. Samơ̆ mơnuih mơnam ta lĕ yua mơ̆ng boh đôh. Tơdah ƀing ta mă boh đôh anai, ƀing ta glŏm gah glai, ñu hmâo hơget. Jing hmâo tơlơi răm rai, ƀu hmâo tơlơi tŭ yua ôh. Anŭn yơh jing kơ Ơi Adai hmâo prăp pre brơi ƀing ta sa boh lŏn tơnah hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ta lăng amăng hră phŭn dơ̆ng anŭn, jing sa ñu hmâo tơlơi hơget, hmâo tơlơi bơngač, hmâo lŏn tơnah. Kơnơ̆ng lŏn tơnah ƀing ta đôč hmâo tơlơi hơdip. Hơrơbâo hơrơbâo kơ Yuan iâu hành tinh khác. Kơ boh pơtŭ, kơ yang blan, tơdah ƀing ta kiăng nao hơdip pơ anŭn. Ta git hơdip tah amăng lŏn tơnah anai, ƀing ta pơr nao hơdip pơ anŭn. Hmâo tơlơi hơdip ƀu, ƀu hmâo ôh. Anŭn yơh Ơi Adai prăp pre brơi ană mơnuih mơnam ta sa boh anih hơdip amăng lŏn tơnah anai. Jing kơ yua hơget ñu ngă kơ lŏn tơnah, Yuan 1/3 biển. Jing ia rơsĭ lu hloh kơ tơnah ƀing ta. Kiăng cung cấp brơi kơ angin, thut brơi kơ lŏn tơnah, brơi kơ ƀing ta sŭ pran. Laih anŭn hmâo angin thut rai, hmâo ia jơngeh ƀing ta mơñum. Hmâo yang hrơi, yang blan, boh pơtŭ, hmâo boh čroh, dưi ƀơ̆ng kiăng kơ hơdip. Ñu hmâo brơi kơ ơi yă ƀing ta dŏ amăng ƀar Êđen. Kar kaĭ mơ̆n tơdah sa boh sang anŏ či čơkă ană nge tơkeng rai, amĭ ama ñu ngă hiư̆m pă? Ñu khŏm yua kơ tơlơi ñu khăp kơ ană bă ñu, ñu prăk rơmet, prăk pre kơ abih bang mơnơ̆ng, laih kiăng kơ tơ ană ñu tơkeng rai, laih mơnơ̆ng anŭn yơh či ană bă ñu yua. Sum čut ao buh abih bang mơnơ̆ng Ơi Adai kar kaĭ mơ̆n. Hlâo ñu či pơjing ană mơnuih mơnam ta, ñu prăk pre laih kơ tơlơi hiam klă anŭn jing kơ sa boh lŏn tơnah ƀing ta hlăk hơdip anai. Tŭm tĕč abih bang. Laih anŭn kar kaĭ mơ̆n. Laih anŭn ană tơlơi Yuan lĕ vụ lừa thế kỷ. Anŭn hơget ƀing ană bă ƀing ta hlăk hrăm sang hră anai anai. Lĕ ană mơnuih ƀing ta tơbiă rai mơ̆ng kra. Jing tui hăng thuyết tiến hóa Darwin. Laih anŭn ñu ngă brơi kơ ƀing ană mơnuih ta ngă biă mă. Truh ră anai yua hơget ka xóa bỏ ôh tơlơi anŭn. Ñu dŏ pheng hơlĕng kơ ană mơnuih mơnam ta nanao đôč. Hră Ơi Adai hmâo čih laih, amăng hră Phŭn Dơ̆ng črăn 2 lăn 7 anŭn. Ơi Adai hrih pơjing ană mơnuih mơnam ta hăng lŏn tơnah. Bluh jua angin ƀơi krong dŭng ta, laih mơnuih mơnam dưi hmâo tơlơi hơdip. Laih anŭn sar đeh ƀing ta tơbiă rai mơ̆ng tơnah. Hiư̆m ñu lĕ jing kơ mơ̆ng kra wa. Anŭn yơh jing kơ ñu pheng hơlĕng kơ ană mơnuih mơnam ta. Laih mơnuih mơnam ta ngă biă mă yơh. Tui anŭn jing kơ Hmâo mơ̆ tơlơi arăng tơña tui anai? Ƀôdah ih tơña, ƀôdah kâo tơña. Yua hơget Ơi Adai hrih pơjing ană mơnuih? Tơlơi laĭ glaĭ amăng hră. Hmâo mơ̆n ih čơk tơña. Hmâo mơ̆n arăng čơk tơña. Yua hơget Ơi Adai hrih pơjing ană mơnuih? Amăng hră Mơrơdah črăn 4, črăn 11 ñu laĭ kơ ƀing ta. Tui ƀing ta hrăm yua kơ tơlơi ñu khăp pap kơ ƀing ta, laih anŭn ăt amăng hră Mơrơdah mơ̆n ta lăng hrŏm hơbĭt. Tui hăng tơlơi ñu kiăng. Ơ Khua Yang, Ơi Adai gơmơi, Ih lăp mă tŭ tơlơi guh kơang, tơlơi pơpŭ, laih anŭn tơlơi dưi mơyang, yua kơ Ih hmâo hrih laih abih bang mơnơ̆ng. Laih anŭn yua mơ̆ng tơlơi Ih kiăng abih mơnơ̆ng dưi hrih pơjing, laih anŭn hmâo rai. Anŭn yơh yua kơ Ơi Adai kiăng ñu hrih pơjing ƀing ta. Kiăng ƀing ta tŭ mă, laih kiăng ƀing ta dŏ amăng tơlơi ñu khăp. Anŭn Yuan chiêm ngưỡng tình yêu của Đức Chúa Trời. Ƀing ta ƀuh, ƀing ta mưn găn tơlơi Ơi Adai pap, ƀing ta prŏng prin biă mă. Anŭn yơh ñu hrih pơjing ƀing ta. Laih tui tơlơi ñu kiăng abih bang mơnơ̆ng ñu dưi hrih pơjing. Ơi Adai pơjing abih bang mơnơ̆ng mơnuă hlâo kơ abih bang. Hnal tuč ñu pơjing ană mơnuih ta. Tơdah ñu pơjing ană mơnuih ta hlâo, ơi yă ƀing ta tăng dŏ pơpă wơ̆t. Ñu ka pơjing ôh kơ lŏn tơnah. Ñu pơjing lĕ ană mơnuih mơnam ƀing ta hlâo. Laih ơi yă ƀing ta tăng dŏ pơpă. Ơi Adai pô phŭn kơhnâo, pô rơgơi, pô hiam klă. Tơdang ană mơnuih ƀing ta, ơi yă ƀing ta, Adam hăng yă hăng Êwa ƀuh tui gưt tơlơi Ơi Adai kiăng, hmâo ƀơ̆ng hĭ boh Ơi Adai khă. Mơ̆ng anŭn ană mơnuih ƀing ta răm rơngiă, taih mơ̆ng Ơi Adai, taih mơ̆ng tơlơi khăp, tơlơi pap hiam klă Ơi Adai. Ơi Adai ƀu kiăng ôh ană mơnuih ƀing ta răm rơngiă. Ñu hmâo pơkra tal dua. Tơlơi khăp pap Ơi Adai prŏng prin prăp pre brơi kơ ƀing ta sa čô pô pơklaih. Hră Phŭn Dơ̆ng črăn 3, lan 21. Laih anŭn hlăk ơi yă ƀing ta lĕ amăng tơlơi soh. Rĭm mơguah ñu gom hĭ tơlơi mlâo hyu ñu. Ñu mă hla, ñu pơ̆n kơ jum dar kiăng kơ huai mlâo hyu ôh. Tơlơi dŏ ƀlŭn ñu anŭn. Klăm, kliu. Gala ñu ngă dơ̆ng, nanao tui anŭn. Ơi Adai khăp pap ñu prŏng prin biă mă. Ơi Adai teh hĭ sa drơi hlô mơnơ̆ng. Mă sa drơi hlô, mă klĭ hlô mơnơ̆ng anŭn, buh brơi dua ñu, laih puh đuaĭ ñu mơ̆ng war Êđen. Anŭn ñu jing Ơi Adai prăp pre brơi kơ ană mơnuih mơnam ta sa čô pô pơklaih. Boh hiăp brơi kơ lŏn tơnah. Anŭn tơlơi Yuan lĕ câu Kinh Thánh cho cả thế giới. Anŭn jing hră Yôhan črăn 3 lan 16. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam. Tơl ñu brơi ană ñu kơnơ̆ng hmâo sa čô. Sa anet, ñu brơi ană ñu tơkeng rai kiăng pơklaih ană mơnuih mơ̆ng tơlơi soh. Hră Luk črăn 2 lan 11. Yua kơ hrơi anai amăng plơi Dawid arăng tơkeng laih kơ ƀing gih sa čô pô pơklaih, ñu jing Krist Khua Yang. Anai yơh Ơi Adai ñu hmâo prăp pre brơi hlăk ană mơnuih ƀing ta lĕ amăng tơlơi soh, ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh, răm rơngiă đuaĭ taih mơ̆ng Ơi Adai. Laih Ơi Adai prăp pre brơi ană mơnuih mơnam ta sa čô pô pơklaih. Ñu hmâo truh sĭt laih. Rĭm thŭn sang Ơi Adai ƀing ta hơdơr glaĭ hrơi Khua Yang Yêsu tơkeng rai. Anŭn jing pô sa čô pô pơklaih, ñu jing Krist Khua Yang. Kiăng pơklaih kơ ană mơnuih, ñu khŏm laih anŭn tŭ tơlơi djai ƀơi kơyâo bơrkal. Tui hră Luk črăn 23, črăn 33 truh kơ 34, ñu hmâo pơthâo brơi ƀing ta. Tơ gơñu truh pơ anih arăng pơanăn anih klang kŏ, pơ anŭn gơñu pơ̆ng Yêsu ƀơi kơyâo bơrkal, wơ̆t ƀing soh prŏng anŭn sa čô gah hnuă, sa čô gah iâu. Yêsu laĭ: Ơ Ama, pap brơi kơ gơñu, yua kơ gơñu ƀu thâo ôh hơget tơlơi gơñu ngă. Anai jing kơ ñu kiăng pơklaih kơ ană mơnuih mơnam ta. Ñu ƀu kơnơ̆ng kơ tơkeng rai ôh. Ñu khŏm tŭ tơlơi djai ƀơi kơyâo bơrkal. Ngă nua song mă kơ ană mơnuih mơnam ta. Pơyơr drah ñu, drah hiam klă biă mă, song mă kơ ană mơnuih mơnam ta. Amăng hră Hêbrơ mơ̆n črăn 2, črăn 14. Yua kơ ƀing ană bă hmâo hrŏm hơbĭt asar đih laih anŭn drah. Yua kơ anŭn mơ̆n Khua Yang Yêsu pô ăt hmâo asar đih laih anŭn drah kar hăng gơñu, kiăng kơ hăng tơlơi djai ñu pơrai hĭ pô djă tơlơi dưi kơ tơlơi djai jing yang sat. Anai yơh jing kơ Khua Yang Yêsu ƀing ta jing kơ ană mơnuih hơtuh amăng hơtuh, Ơi Adai hơtuh amăng hơtuh. Anŭn yơh ñu mă asar đih kơ ană mơnuih mơnam ta djai ƀơi kơyâo bơrkal. Kiăng kơ pơrai hĭ tơlơi dưi kơ tơlơi djai jing yang sat. Ơi yă ƀing ta laih hmâo lĕ rơbuh laih mơ̆ng tơlơi plư yang sat. Ngă hlŭn kơ yang sat. Ră anai jing Khua Yang Yêsu rai tŭ tơlơi djai. Kiăng pơklaih ƀing ta mơ̆ng tơlơi dưi tơlơi djai. Ană mơnuih mơnam ta huĭ biă mă tơlơi djai. Ƀing ta ƀu kiăng ră nao ôh kơ tơlơi djai. Rĭm hrơi, rĭm hrơi tơlơi djai ăt dŏ mă ană mơnuih mơnam ta nanao, nanao. Anŭn yơh ƀing ta ƀuh sĭt ră anai. Kiăng pơklaih ană mơnuih ta hlom ƀom dơ̆ng. Laih anŭn Ơi Adai brơi ană ñu hơdip glaĭ mơ̆ng djai dơ̆ng. Amăng hră Luk črăn 24 mơ̆n, amăng jơlan 3. Thâo sĭt ñu hơdip glaĭ, laih anŭn ƀing ơi yă ƀing ta djai. Mơ̆ng đưm dih truh ră anai, ƀing ta nao pơ sat ñu, sat ñu ƀu tơpŏk ôh. Samơ̆ Khua Yang Yêsu jing sat ñu ƀu hmâo mơnuih dŏ ôh. Laih anŭn amăng hră Luk črăn 24, jơlan 3. Samơ̆ tơ gơñu mŭt amăng pơsat, gơñu ƀu ƀuh ôh drơi jăn Khua Yang Yêsu. Anai jing kơ tơlơi bằng chứng, Yuan jing kơ tơlơi ngă gơ̆ng jơlan sĭt Khua Yang Yêsu djai, arăng dơr laih ñu amăng sat. Hloh klâo hrơi ñu hơdip glaĭ amăng sat. Ƀing đah kơmơi nao pơ sat ƀu ƀuh dơ̆ng tah kơ asar ñu, laih atâo ñu ƀơi pơsat. Ră anai ñu hơdip glaĭ laih. Anŭn yơh jing kơ kiăng pơklaih ană mơnuih hlom ƀom. Ơi Adai brơi ană ñu hơdip glaĭ. Amăng hră 1 Kôrintô mơ̆n, črăn 15, črăn 14. Tơdah Krist ƀu hơdip glaĭ ôh, ñu pơthâo brơi kơ ƀing ta. Ñu laĭ tui anai. Laih anŭn tơdah Krist ƀu hơdip glaĭ ôh, tơlơi gơmơi pơtô jing đôč đač. Laih anŭn tơlơi ƀing gih đaŏ ăt jing đôč đač mơ̆n. Anai jing kơ phŭn kơ tơlơi pơklaih hlŏm ƀơm Ơi Adai brơi kơ ană mơnuih mơnam ta. Tơdah Krist ƀu hơdip glaĭ ôh, khul tơlơi ƀing ta pơtô jing đôč đač. Laih anŭn tơlơi ƀing ta đaŏ, ƀing ta rai jơnum, ƀing ta adoh bơni Ơi Adai jing đôč đač đôč. Tơdah Yang Krist ƀu hơdip glaĭ. Ñu jing pô hơdip. Ñu sĭt hĭ, ñu jing pô hơdip. Amăng hră Pơrơđah črăn 1, črăn 18. Kơđŏk mơ̆ng črăn 17 anai, ñu laĭ tui anai: Tơ kâo ƀuh ñu, kâo rơbuh ƀơi tơkai ñu kar hăng djai, samơ̆ ñu ăh tơngan kơnuă ñu ƀơi kâo laih anŭn laĭ: Anăm huĭ ôh, kâo jing pô blung hlâo hloh, laih anŭn pô hnal tuč, laih anŭn pô hơdip. Kâo hmâo djai laih, ră anai kâo hơdip hlŏng lar. Kâo djă kơmla kăl tơlơi djai laih anŭn plơi ƀing djai. Anai Khua Yang Yêsu pơsĭt hĭ ñu jing pô hơdip. Ñu pơthâo brơi ding kơna ñu Yôhan. Laih anŭn pơthâo brơi phung sang Ơi Adai ƀing ta. Anăm brơi ôh ƀing ta huĭ. Yua mơ̆ng tơlơi ñu kiăng pơklaih ƀing ta hlŏm ƀơm, ñu khŏm hơdip glaĭ mơ̆ng djai. Dưi hĭ kơ tơlơi djai, ană mơnuih mơnam ta hlăk huĭ hlăk bral. Klâo prŏng, tơlơi khăp pap Ơi Adai prŏng prin prăp pre sa boh anih dŏ hlŏng lar. Anai jing hnal tuč. Yua kơ mơ̆ng Ơi Adai, yua kơ mơ̆ng, pap ñai, yua kơ mơ̆ng ơi Adam hăng yă Êwa, ƀing ta ƀu hmâo dơ̆ng tah anih dŏ nanao hlŏng lar. Kơnơ̆ng ƀing ta dŏ amăng tơlơi khăp Ơi Adai đôč, ta dưi mŭt nao amăng anih dŏ nanao hlŏng lar. Ăt kar kaĭ mơ̆n amăng tơlơi pơtô, hră tơlơi pơtô črăn 3, črăn 11. Ñu hmâo thâo brơi ƀing ta. Ơi Adai hrih abih bang mơnơ̆ng mơnuă. Rơngiao mơ̆ng ană mơnuih mơnam ta. Ơi Adai brơi kơ ană mơnuih mơnam ta. Rơngiao mơ̆ng hlô mơnơ̆ng Ơi Adai ƀu brơi ôh. Rơngiao mơ̆ng hlô mơnơ̆ng Ơi Adai brơi kơ ană mơnuih mơnam ta. Hlô mơnơ̆ng ƀu thâo krăn hơget ôh kơ tơlơi hlŏng lar. Ñu dưm pioh brơi tơlơi hơdip hlŏng lar kơ ană mơnuih mơnam ta. Laih anŭn pơmĭn nao ih laih kâo pô rĭm čô ƀing ta. Ih ƀu kiăng ôh hơdip dŏ 100 thŭn. Ƀôdah dŏ 70 thŭn Ơi Adai hmâo pơkă brơi laih ƀing ta. Tơlơi pơmĭn kâo pô rĭm čô ƀing ta kiăng hơdip nanao nanao. Laih ƀing ta lăng amăng hră tơlơi Khua pơtô, črăn 3, črăn 11. Ñu hmâo pơthâo brơi ƀing ta tui anai. Abih bang bruă Ơi Adai hmâo ngă laih leng kơ jing hiam klă soh sel amăng hrơi mông ñu. Ƀôdah Ơi Adai hmâo dưm pioh laih tơlơi hlŏng lar amăng pran jua ană mơnuih. Samơ̆ gơñu ăt ƀu thâo hluh ôh bruă mơnuă ñu ngă čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn hlŏng truh pơ hnal tuč. Anai yơh. Tơdah ƀing ta kiăng thâo tơlơi hơdip hlŏng lar, rơngiao mơ̆ng Khua Yang Yêsu ƀing ta, ƀing ta ƀu thâo ôh. Ƀing ta ƀuh glaĭ lŏn tơnah ta ră anai. Ƀing arăng ka đaŏ ôh. Ăt kơ ñu amăng lăm pran jua ñu pơmĭn mơ̆n kơ ñu kiăng hơdip nanao hlŏng lar. Samơ̆ kơ ñu su duah ƀu ƀuh ôh. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai. Ơi Adai pioh brơi tơlơi hlŏng lar ñu, tơlơi dŏ nanao hlŏng lar amăng pran jua tơlơi pơmĭn kơ rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta su duah ƀuh ñu amăng Ană ñu Khua Yang Yêsu Krist. Anŭn yơh jing sa tơlơi yom. Laih tơlơi mĭn, tơlơi hơdip hlŏng lar anŭn Ơi Adai ñu prăk pre brơi laih kơ ƀing ta. Laih anŭn tui amăng hră Yôhan črăn 14, jơlan 1 truh jơlan 3. Ơi Adai pơthâo brơi ƀing ta hmâo sĭt anih dŏ hlŏng lar găn mơ̆ng Ană Ñu. Ană Ñu Khua Yang Yêsu hmâo pơhaih brơi kơ ding kơna Ñu phung, laih anŭn ƀing đaŏ Ñu mơ̆ng tal blung, laih anŭn truh kơ pô rĭm čô ƀing ta. Tơl anai yơh jing kơ ƀing ta hlak dŏ čang rơmang, mŭt nao amăng anih hlŏng lar. Khua Yang hmâo prăp pre laih kơ ƀing ta. Đŏk brơi ƀing ta amăng hră Yôhan, amăng črăn 14, amăng črăn 1 truh črăn 3. Ñu laĭ tui anai: Pran jua ƀing gih anăm bơngơ̆t bơngañ hăng rŭng răng ôh. Đaŏ bĕ kơ Ơi Adai laih anŭn đaŏ kơ Kâo kar kaĭ mơ̆n. Amăng sang Ama Kâo hmâo lu anih dŏ. Tơdah ƀu djơ̆ tui anŭn ôh, Kâo ƀu či laĭ kơ ƀing gih. Kâo nao kiăng kơ prăp pre sa boh anih kơ ƀing gih. Giŏng kơ Kâo nao hăng prăp pre laih kơ ƀing gih sa boh anih, Kâo či wơ̆t glaĭ hăng ba ƀing gih nao hrŏm hơbĭt hăng Kâo. Kiăng kơ pơpă Kâo dŏ, ƀing gih ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Anai jing sa tơlơi čang rơmang prŏng prin biă mă kơ pô rĭm čô ƀing ta. Ơi Adai khăp pap ƀing ta prŏng prin biă mă. Yua kơ lŏn tơnah anai, ƀôdah ñu dŏ laih anŭn nanao hrup hăng anŭn, ană mơnuih mơnam ta pơmĭn anai, jing kơ bĕ 6000 thŭn. Tui hăng lŏn tơnah lĕ, kơmpô kơ ñu ră đôč, ñu lĕ lŏn tơnah ta dôm tỉ năm laih. Samơ̆ tui hăng hră Ơi Adai hiăp laĭ lŏn tơnah ƀing ta bĕ 6000 thŭn. Tui anŭn jing kơ wơ̆t tơdah tui anŭn lĕ ƀing ta laĭ, ƀing ta anăm mĭn ôh ñu dŏ hlŏng lar, ñu dŏ čang čai đôč. Laih anŭn lŏn tơnah ñu hmâo tơbiă rai laih, mơ̆ng ia Ơi Adai hmâo brơi laih. Hăng ia đĭ dŏ glaĭ anai či kơ apui či brơi abih bang. Samơ̆ ta bơni kơ Ơi Adai, Ơi Adai ñu prăp pre brơi ƀing ta sa boh anih dŏ hlŏng lar anŭn jing plei hiam. Laih anŭn Ơi Adai pô pơkra anih dŏ hlŏng lar anŭn ƀu thâo răm rai ôh. Khua Yang Yêsu ƀing ta ñu pơkra. Ñu pơkra jơ̆ng ñu či rai dơ̆ng, laih či wơ̆t glaĭ, laih anŭn tŏ ƀing ta, ba ƀing ta nao hrŏm hơbĭt hăng ñu. Pơpă ñu dŏ, ƀing ta dŏ pơ anŭn mơ̆n. Brơi bĕ kơ pô rĭm čô ƀing ta, laih sang Ơi Adai ƀing ta. Nanao, nanao, pơdah kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Ră ruai brơi kơ ană plei pla ƀing ta thâo krăn. Ơi Adai khăp pap ƀing ta prŏng prin biă mă. Hmâo prăp pre brơi ƀing ta sa boh lŏn tơnah hmâo tơlơi hơdip. Hmâo prăp pre brơi ƀing ta sa čô pô pơklaih. Laih hmâo prăp pre brơi ƀing ta sa anih dŏ nanao hlŏng lar, ñu ƀu kiăng ôh ƀing ta răm rai. Yua mơ̆ng tơlơi khăp pap ñu prŏng prin. Ñu kiăng ƀing ta hmâo tơlơi hơdip. Hrup ñu hmâo tơlơi hơdip laih. Bơni kơ Ơi Adai, boh hiăp ñu čih snei, jao glaĭ pô lăng. Ƀing ta bơni kơ ding kơna Ama Hmei, hmâo pha brơi rĭm čô ƀing ta tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi akŏ ñu, tơlơi khăp pap Ơi Adai prŏng prin brơi kơ ană mơnuih ƀing ta. Ƀing ta ƀu năng lăp ôh, ƀing ta dưi mă tŭ. Yua hơget, yua ană mơnuih ƀing ta hmâo tơlơi soh sat, laih anŭn ƀu gưt hiăp Ơi Adai ôh, laih anŭn tơ ơi yă ƀing ta ƀu gưt hiăp, lĕ amăng tơlơi soh, laih pioh glaĭ rĭm čô ƀing ta truh pơ ră anai. Hăng tơlơi khăp pap ñu mơ̆n, tơlơi prŏng prin, laih anŭn trŭn rai mơ̆ng adai adih. Trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai kiăng song mă ană mơnuih ƀing ta tŭ tơlơi djai, yua kơ tơlơi soh kâo wơ̆t rĭm čô ƀing ta. Klih yua anŭn, tơlơi khăp pap ñu prăp pre brơi ƀing ta sa boh anih, ƀing ta dŏ jing lŏn tơnah anai, laih anŭn lu ƀing arăng tui su, tui hơduah kiăng hmâo lŏn tơnah. Tơlơi prăp pre ñu mơ̆n, laih anŭn tơlơi khăp pap prŏng prin ñu prăp pre brơi ƀing ta sa čô pô pơklaih, jing Khua Yang Yêsu Krist, jing pô ƀing ta đaŏ. Laih anŭn tơlơi prăp pre ƀing ta mơ̆n, laih anŭn tơlơi khăp pap prŏng prin ñu brơi ƀing ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơlơi anŭn ƀu hmâo tơlơi hơget ôh dưi yom hloh ƀing ta hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ƀing ta hmâo lŏm ta ƀơi lŏn tơnah anai, tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi đĭ kyar, tơlơi anai tơlơi adih, hmâo lŏm ta tơlơi hing ang. Tơdah ƀing ta ƀu hmâo ôh tơlơi hơdip, laih anŭn tơlơi anŭn ƀu hmâo tŭ yua kơ ƀing ta ôh. Amăng tơlơi pơhiăp anai kiăng kơ đŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang ơi Đưnh pioh mơ̆ng iâu laĭ. Kâo phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama, phŭn kơ tơlơi khăp. Ơi Adai Ană phŭn kơ tơlơi pap. Ơi Adai Yang Hiam nanao tơlơi juh lŏm brơi gơmơi hơdip amăng sang khăn čang jai anai bưp lŏm ta tơlơi. Nanao Ih ƀu lui raih ôh gơmơi dŏ jăn păn. Kơnơ̆ng lui raih gơmơi jing thĭt hrơi lơi nanao Ih jing Ơi Adai hnơ̆ng ten. Tơlơi khăp Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh. Anŭn tơlơi ngă brơi gơmơi đaŏ kơ Ih, ơ Khua Yang ah. Tơlơi lŏm prŏng kơ biă mă. Ƀơi mơnit mông anai Ama, kâo dŏ ƀơi anăp rơgoh hiam Ih Ơi Adai ah. Rơkâo Ih pap brơi tơlơi kâo hơdip sang khăn čang jai ƀu djơ̆ ah, tơlơi pơmĭn kâo, boh hiăp kâo, bruă ngă kâo. Ƀơi anăp Ih rơđah đong mă, rơkâo Ih pap brơi kâo pô Ama ah, tơdang kâo či hiăp pơala brơi kơ sang rai Ih, ƀĕ kơ dôm tuh, ƀĕ kơ dôm rơbâo ƀing mơnuih dŏ ƀơi plă čơkơi mơguah anai Ama ah. Kâo bơni kơ Ih lu lin Ama, Ih hmâo kơčrâo brơi kơ ding kơna Ih hmâo mơtŏm tă pơtăn gơmơi sa črăn jơlan boh hiăp Ih amăng hră Tơlơi Čŏk Hia, črăn 3 lăm 22. Ơ Ơi Adai ah, kâo ƀu anăm yap ôh, ƀu anăm tĭng ôh tơlơi khăp Ih pha brơi đuč đač ană mơnuih gơmơi. Tơlơi khăp Ih prŏng biă mă. Ñu dlăm hloh ia rơsĭ dlăm, glông hloh adai rơngit glông, ataih hloh lŏn tơnah gah yŭ gah ngŏ. Gơmơi ƀu anăm pơkă yap hmâo ôh, ơ Ơi Adai ah. Tơlơi khăp Ih anŭn, Ih brơi ană mơnuih gơmơi hơdip ƀơi sa boh bul lŏn tơnah anai anŭn tơlơi hơdip hiam hloh abih bang lŏn tơnah pơkŏn dơ̆ng. Yom biă mă. Samơ̆ tơlơi hơdip anŭn ană mơnuih gơmơi ƀu hrăp mơak ôh. Kiăng hơduah tơlơi hiăp mơak dơ̆ng, kiăng hơduah tơlơi rơgơi dơ̆ng, kiăng hơduah tơlơi drưh kơdrŏm hloh dơ̆ng. Tơl tơlơi pơmĭn ană mơnuih gơmơi anŭn ngă brơi ană mơnuih gơmơi rơbuh lĕ kơ tơlơi pơgao mơang. Samơ̆ ană mơnuih gơmơi lĕ rơbuh anŭn ơ Khua Yang ah, mrô dua. Ih hmâo hơdră pơkra brơi kơ ană mơnuih gơmơi. Hơdră jơlan pơkŏn dơ̆ng. Djơ̆ biă mă Ih kiăng ană mơnuih gơmơi hơdip ƀu hmâo tơlơi gleh tơnap ôh. Ama ah, kơnơ̆ng ƀơ̆ng hăng hơdip. Samơ̆ ră anai ană mơnuih gơmơi ruah mă tơlơi gleh tơnap. Tơlơi ƀlĕ huĭ hăng, tơlơi čŏk hia, tơlơi djai ruă, duăm truh kơ ană mơnuih gơmơi. Samơ̆ Ih ƀu brơi ană mơnuih gơmơi răm rơngiă ôh. Ih hmâo pơkra brơi jơlan ană mơnuih gơmơi găn mơ̆ng ană Yêsu trŭn tơnah anai. Buh mă drơi jăn soh ană mơnuih gơmơi, buh mă drơi jăn pơgao ană mơnuih gơmơi, buh mă drơi jăn ƀrưh mơhiăh ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang ah. Anŭn Yêsu ah, Ih hmâo rai tơnah anai, Ih pơdah tơlơi pap Ih hăng ană mơnuih gơmơi, Ih lui hĭ dêh čar hiam klă Ih, tơlơi kơdrưh drŏm Ih, sưng pơtao, grê pơtao Ih, yom pơphan biă mă. Ih trŭn tơnah anai, Ih mă tŭ, Ih pi tŭ, Ih glăm tŭ tơlơi soh kâo, tơlơi soh abih bang ƀing ayŏng adơi kâo. Sang rai Ih dŏ ƀơi plă tơkai mơguah anai Ama ah. Ơ Khua Yang Ơi Adai ah, gơmơi ƀu anăm ruai ôh, ƀu anăm pơblang ôh tơlơi pap Ih anŭn ơ Yêsu ah, kơnơ̆ng hlơi pô đaŏ Ih đôč Ih laĭ. Mông anai Ama ah, găn mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih kơ anai mơ̆ng kiăng gơmơi dưi mă tŭ. Hơdơr kơ tơlơi khăp Ih, hơdơr kơ tơlơi pap prŏng Ih anŭn pha brơi đuč đač mơnuih gơmơi Khua Yang ah. Mrô klâo. Tơlơi khăp tơlơi pap anŭn ƀu djơ̆ dŏ anŭn ôh. Ih hmâo ƀuăn brơi ană mơnuih gơmơi amăng hră Yôhan črăn 14. Ră anai Ih glaĭ laih pơ adai adih. Ih nao pơkra brơi gơmơi rĭm čô sa boh anih. Giŏng Ih pơkra Ih či trŭn nao dơ̆ng pơ tơnah anai. Ih či iâu kâo iâu rĭm čô ƀing ayŏng adơi kâo sang adai Ih dŏ ƀơi anih anai. Gơmơi či nao dŏ ƀơi sang gơmơi. Sang anŭn Ih pơkra čă tui tơlơi đaŏ gơmơi. Čă tơlơi gơmơi mă bruă Ih, čă tui tơlơi gơmơi wih wăng Ih, čă tơlơi gơmơi duah ƀô̆ mơta Ih, ơ Khua Yang ah. Djơ̆ yua kơ prăk kăk gơmơi hmâo ôh. Djơ̆ yua kơ tơlơi rơgơi gơmơi ôh. samơ̆ yua kơ tơlơi gơmơi mă bruă, yua kơ tơlơi đaŏ gơmơi, yua kơ tơlơi gơmơi khăp kơ Ih, ơ Khua Yang ah, Ih či pơkra tơlơi sang gơmơi amăng plei hiam Ih, tui hăng tơlơi gơmơi dŏ amăng tơnah anai Ama ah. Amăng hră 2 Kôrintô mơ̆n. Abih bang bruă ƀing gih ngă amăng tơnah anai ñu ƀu jing đôč đač ôh. Kar kaĭ mơ̆n Ama ơi, mông anai kâo pơyơr đĭ tôm tơlơi gơmơi hmâo hmư̆ laih boh hiăp anai. Ama ah, gơmơi či čang rơmang prŏng, gơmơi či tŭ mă tơlơi hơdip hlŏng lar anŭn Ih ƀuăn brơi kâo rĭm čô ƀing adơi kâo dŏ ƀlĕ pơtơkai amăng kơkuh anai Khua Yang ah. Dôm hiăp anai Ih ruai djơ̆ kơ pran jua abih bang ƀing đaŏ Ih bĕ, kiăng mă hơdơr tơlơi khăp Ih, hơdơr tơlơi pap Ih, hơdơr tơlơi hơeng Ih kơ ană mơnuih gơmơi Ama ah. Kâo pơyơr jao abih bang mông anai amăng tơngan tơlơi khăp Ih Ama. Gơmơi sa pơkŏp hrŏm hơbĭt, iâu laĭ bơni Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo ƀing ta dŏ ber. Ƀing ta bơni Ơi Adai, hmâo wai lăng ƀing ta mơ̆ng phŭn hơdră jơnum kơkuh pơpŭ. Truh pơ mông anai hmâo giŏng. Bơni mơ̆n ding kơna Ơi Adai Ama Hmi hmâo pha brơi ƀing ta tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Bơni kơ ƀing tha sang yang rai pơgop hrŏm hơbĭt. Laih anŭn tha sang yang plei, ƀing pul djru bruă, ƀing đah kơmơi đah rơkơi, ƀing čơđai hlăk ai hlăk krah, pul adoh čơđai hlăk ai, ƀing tha hrăl. Abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta rai pơgop hrŏm hơbĭt pơ anih anai. Ƀing trang rup, ƀing gơ̆ gong bruă. Laih anŭn ƀing ta bơni Ơi Adai hmâo atăt brơi ƀing ta amăng tơlơi hơdră jơnum amăng guah anai hăng tơlơi khăp pap, tơlơi rơnŭk rơnua Ñu. Kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ƀing ta iâu laĭ Khua Yang, giŏng anŭn ta adoh Haleluya, giŏng anŭn ding kơna ñu Ama Hmi iâu laĭ jưh. Ta iâu laĭ Khua Yang. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă, brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh, brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng dưi gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm dưi gơmơi amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi amăng pô sat ƀai. Yua kơ tơlơi pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu, Ñu khăp ta biă mă. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ƀing gơmơi bơni hơơč Ih Khua Yang, yua Ih hmâo gum grŏp wai lăng, pha brơi tơlơi mơyun, tơlơi rơnŭk rơnua, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, mơ̆ng phŭn truh pơđŭt, Ih hmâo wai lăng gum grŏp gơmơi. Ama ơi, kar kaĭ mơ̆n hlâo kơ ƀing ană bă Ih či rơbat glaĭ. Rơkâo Ih pô hơdơr boh hiăp Ih, jing boh hiăp hơdip, tơlơi khăp pap Ih prŏng prin, pha brơi rĭm čô mơnuih mơnam gơmơi. Laih Ih pô pha brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing ană bă Ih. Laih mơ̆ng tơlơi suaih pral, mơ̆ng tơlơi đaŏ kơjăp, mơ̆ng tơlơi hơdơr boh hiăp hơdip Ih, Ih hmâo prăk pre brơi mơnuih mơnam gơmơi prŏng prin mă tơlơi khăp pap Ih, ơ Khua Yang. Anăm brơi gơmơi wơr bĭt ôh tơlơi hiam klă Ih hmâo ngă laih, tơ̆ng krah kơ tơlơi hơdip rĭm čô rĭm čô gơmơi, Khua Yang. Rơkâo mơ̆n sa wơ̆t dơ̆ng rơkâo Ih pô pha brơi tơlơi mơyun hiam klă kơ abih bang ƀing ană bă Ih hlâo či rơbat glaĭ. Gơmơi bơni Ih, gơmơi iâu đĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Bơni kơ